Evet arkadaşlar, bu aralar video çekemiyordum. Boğazım çok ağrıyordu. Bu yılbaşının ağacının burası da ne iş var? Şöyle koyayım. Çok hasta olduğum için video atamıyordum. Hadi o zaman videoya başlayalım. Anne. Anne ne yapalım? Ne yapalım? Ben size yemek hazırlayayım o zaman. Hayır anne, ben tokum. Parka gidelim. Ben de tokum ya hanım. İyi tamam o zaman. Ya arkadaşlar, bunun ismi neydi unuttum. Zeynep. Zeynep. Bir şey diyeceğim. Bence çimlerde gidip oturalım. Hayır, parka gidelim. Hayır Elifciğim. Evet gidelim parka, bence çok eğleniriz. Zeynep sen de mi? Ne Murat? Neyse. O zaman buna göre kura çekeceğiz. Tamam, bana uyar. Bana da uyar. Bana da uyar. Hadi o zaman kura çekelim. Sen şöyle geç kızım. Kura çekerler ve annenin istediği çıkar. Anne ve çocuğun istediği çıkar. Yeah! Ay pardon arkadaşlar, burada bir aksilik oldu. Yes! Hadi o zaman parka gidelim. Tamam anne. Çillerini çıkarma kızım. Tamam anne ya. Hadi gidelim. Parka giderler ve gelirler. Çok eğlenceliydi. Evet ama ben yine de çimlerde oturmayı hala temsil ediyorum. Gece olmuş, hadi yatalım. Çocuklar neredeler kız? Adamlar nerede? Açıkta arkadaşlar, pardon da buradalarmış. Neyse arkadaşlar, yeniden devam edelim. Tamam o zaman. Bence de eğlenceliydi. Gördün mü, ben sana parka gidelim demiştim. Kızım çillerini çıkartalım. Şöyle koyalım. Hadi kızım sen de yat. Tamam anneciğim. İşte bizim dizimiz çıkmış. Hadi biz de yatalım o zaman. Tamam sen çık. Sen çık şimdi. Gel. Hadi yatalım o zaman. Öncelikle parfümü sıkayım. Sabah mı sıksaydım? Aslında şimdi de sıkarım. Yeter. Hemen koyalım. Yo. Arkadaşlar koyulmuyor, şaka mı ha? Tamam, yeniden yapalım. Sıktım, yeter bu kadar. Şöyle koyalım, artık kapanmıyor. Hadi yatayım ben de. Elif kalkar ve su içmeye gider. Susadım ya, hemen gideyim su alayım. Anne Zeynep'in de su içeceği gelir ve kalkar su almaya gider. Ay su içeceğim. Kızım ne yapıyorsun burada? Anne su içmeye geldim. Anne su içmeye geldim. Ben de su içmeye geldim. İkimiz de aynı anda susamışız.
Arkadaşlar biraz hastayım, özür dilerim. Hani babama bir kışkırtma yapalım mı? Yapalım kızım ama ne? Tamam, benim aklımda çok güzel bir şey var. Bunu dökelim. Hem de kafasına. Tamam. Ama biraz çok dökelim çünkü fark etmez. Hadi gidelim kızım. Hadi yatalım kızım, annem babam fark etmesin, yani bilirsin Murat fark etmesin. Bekle, olmadı arkadaşlar bu benim. Şişlerini şöyle koyalım. Sabah olur ve baba yani Murat kafasında şampuan olduğunu fark eder. Bunlar niye daha uyanmadılar ya? Neyse, ben de kızımın bilgisayarına bakayım. Ya kafamda niye su var? Hemen yani şampuan var. Hemen yıkayacağım. Kim yaptı acaba bunu? Kim? Yeter. Neyse. Hadi uyuyayım yine. Neyse ya, ben de bekleyeyim bari. Kahvaltı yapacağız. Hem sabah olmuş. Sabah olmuş, elbisemi giyineyim. Aa, çıkmış. Hadi. Bu da olmaz ki şimdi. Şunu giyineyim ben. Ama Murat, her zaman aynı elbiseyi giyiyorsun. Biraz da farklı elbise giy. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada erkekler böyle masraf olmasın diye kendilerine elbise almıyorlar. Sonra da elbisem yok diyorlar. Ay, elbisem yok demiyorlar. Her zaman aynı elbiseyi giyiyorlar. Mesela benim babam böyle. Herkesin babası öyledir tahmin ettiğime göre. Sabah olmuş. Çillerimi takayım. Kızım, şimdi çillerini takmasan olmaz mı? Sabah ya. Hayır anne, ben takacağım. İyi, tamam, sen bilirsin. Üstüme giyineyim anne. Bugün hangi elbiseyi giysem? Bak, bugün bunu çok sevdim. Bunu giyineyim. İki tane aynı elbisem var ya. Anne, benim neden iki tane aynı elbisem var? Bakayım. Aa, gerçekten iki tane aynı elbise almışız. Neyse. Ha arkadaşlar, yani bu arada arkadaşlar, bunun ismi Elif'ti, bunun ismi Zeynep'ti, bunun ismi de Murat'tı galiba. Evet, öyle hatırladığıma göre Murat'ta. Şimdi ben hemen dolapları düzenleyip geliyorum. Arkadaşlar, kız elbiselerini buraya, erkek elbiselerini buraya koydum. Şöyle. Hadi şimdi başlayalım. Hayır kızım. Anne lütfen. Bugün de parka gidelim. Hayır kızım. Daha dün gittik. Anne, sana bak Zeynep derim. Bak, çok ayıp. Bak, sana ben en sevdiğim kekten yaparım. Hadi. İyi tamam o zaman. İyi tamam o zaman. Hadi otur sen. Telefonuma bak, tabletine bak, bilgisayarına bak. İyi tamam, ben tabletime bakacağım.
Tamam, ben de hemen kek yapayım. Ben de o zaman gideyim işe. Zeynep, ben gidiyorum. Tamam Murat. Neyse, kızım, kekin geldi. Teşekkür edeyim anne. Şapkası bak burada kalmış. Ya. Neyse. Kızım. Efendim anneciğim. Ben yıkanmaya giriyorum. Tamam anneciğim. Ben tablet oynuyorum. Bak, dikkat et kendine. İçeriye biri girebilir. Tamam anneciğim. İyi, tamam. Ben elbisemi hazırlayayım. Ben bugün şunu giyeyim. Hadi bakalım. Hemen havlumu da alayım. Bugün hangisini seçsem acaba? Bana ben şunu, ben bununla çıkarım hem. Saçımı taramak için taram da var. Arada arkadaşlar öksürebiliyorum. Neyse. Arkadaşlar buradan devam edelim. Özür dilerim arada şey olduğu için. Hemen bunu giyineyim. Hemen şöyle. Şunu şöyle koyayım kirli sepetlere. Yani sonra korum. Şampuanımı da alayım. Hadi bakayım. Ben de şuraya hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar hazırladım. Hemen giyineyim. Yeter bu kadar. Şöyle. Kirli sepetlerin içine koydum ama o temiz olduğu için kirli sepetlere koymayacağım. Kızla bir karma karışık oldum. Hemen bunu kirli sepetlere koymayayım. Şeyimi koyayım hadi odama. Çünkü bu temiz. Kızım. Efendim anne, yatma saatin geldi hadi. Hayır anne, telefona bakacağım. Hayır. Yeter bu kadar tabletine. Of ya. Oflayıp püfleyip. Oflama anne, püfleme. Of ya anne, bari acımı alayım. Al yat. Hayır, uyuma saatin geldi diyorum. Hala telefon diyor. Yani telefonun da zararlı olduğunu ne zaman öğreteceğiz anlamıyorum. Neyse ben de işe gidiyorum artık. Kızım, seni babaannenlere bırakayım mı? Hayır anne. Ama bak ben de işe gidiyorum. Tamam anne. Niye işe gidiyorsun? Gitmem lazım. Gitmeyeyim mi, patronum mu kızsın? Kızarsa kızsın. Yani bu kıza da bugünler ne oluyor anlamıyorum. Arkadaşlar size de böyle oluyor mu?
kapanmıyor. Ben hemen kapatıp geliyorum. Arkadaşlar sonunda kapattım. Hadi gidelim. Hadi gel kızım. Seni babaannenlere bırakayım. Anne, sabah olmuş. Kızım öğlen oldu sen yatana kadar. Ne? Ben sabah yattım ama. Şimdi de uyandım öğlen hem de. Öğlen uyanman şart. Hadi babaannenlere gidelim. Tamam anne. Babaannelerine giderler. Hadi gel kızım. Of ya. Bak öyle deme kızım. Seni ben bakacağım. Ne istersen yaparım. Yani anne sana da teşekkür ederim. Yani kızım baktığın için çok teşekkür ederim. Demek yavrum. O da benim çocuğum sayılır. Tamam anne ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Hadi gel Elif'ciğim. Babaanne senin ismin ne? Benim ismim... Arkadaşlar babaanneyle dedenin ismi ne olsun? Bence ne olsun? Ne olsun arkadaşlar? Zeynep konuştum. İpek olsun. Bunun ismi. Emre olsun. Biraz çocuk ismi oldu. Ne olsun? Bence arkadaşlar ne olsun hiç düşünemiyorum. Bekleyin bakalım. Kemal olsun. Hadi bakalım. Elif'ciğim ne yapmak istersin? Oyun oynayalım babaanne. Tamam evladım. Ne oynayalım? Bence bilgisayar oynayalım. Tamam ben mutfaktan koltuk getireyim. Tamam babaanne. Koltuğunu alır ve babaanne daha doğrusu İpek babaanne koltuğunu alır ve bilgisayarın kızın yanına oturur. Şöyle. Hadi oyna bakalım. Bak babaanne. Bu benim evim. İsmi ne bu oyunun kızım? Bu oyunun ismi Tokavoga. Bu oyunun ismi Tokavoga anneanne. Ne garip isimmiş. Evet anne ama yani akıllarına gelmiş çok da güzel oyun. Hadi bakalım. Gerçekten de güzel oyunmuş. Evet. Anne Elif'i almaya gelir ve anneden çok yani çok teşekkür eder. Hoş geldin kızım. Bir de kızımla Okapiki oynuyoruz. Hayır bana anne onun ismi Tokavoga. Tokavoga oynuyoruz. O da neymiş kızım? Biraz komik isim. Evet anne ne demezsin oyunun ismini öyle koymuşlar. İyi mi? İyi tamam bakalım. Sen nereden öğrendin bunları? Oyunun üstünde yazıyordu anne. Hadi gel eve gidelim.
Anne ben biraz daha durmak istiyorum. Tamam. Arkadaşlar Part 2'ye gelmeyi unutmayın. Hemen Part 2'yi yapacağım ben.